Okay, tutan i ka chim dingmi cu Chinmi kanmah le kanmah karlak buainak he pehtlai in ka hmuhning fiang tein ka rak chim lai i atu ah Chinmi kanmah le kanmah kan buai i kah te hna zong kan i kap i hihi a caan a tawi ti lo, a caan zong a sau, a vui zong a tlawm ti lo, a vui zong a tam cang. Chin mipi zong kan buai ngai. Kan pale mifim cheukhat le kan bochanmi hna nih si hna seh, pastor te nih si hna seh, kanmah le kanmah buainak hna hi cu kaltak in Kawl ralhrang tu hi kan i hmaithlak hmasa ding si tiah tampi an chim cio. I hi kong hi ruah ṭhan lo awk a ṭha lo. Cucaah cun a fiangmi thil cu tu bantuk miphun karlak ah mah le miphun karlak ah mah le mah buainak hi kanmah Chinmi lawng nih kan tonmi si lo. Anmah ralhrang kan timi Kawl miphun lila zong nih fak tuk in an rak ton. Cucu zeitindah an phisin timi kan zoh hna lai. Kachin zong mah ṭhiamṭhiam. Kachin miphun chungah khin Lisu le Kachin karlak ah buainak um. Kawl zong cu Pakapa le Unu karlak buainak um. Karen zong mah ṭhiamṭhiam. Zapi thei si Wah zong Wah hoihna cu a sau rih lo hi. Phung mi ta su pe mi ta su in an buai. Cu hna pawl cu zeitindah an phisin cio ti ahcun kha bantuk anmah karlak i nainganyi si ti lomi mu ramkhel si ti lomi dothlennak tiang in mah le mah karlak ah i kahnak tiang a tuahmi pawl kha anmah le anmah kha an i phisin hmasa. Cu hnu lawnglawng ah fek tein an dir kho. Cucaah cun tu zong ah kan ruah dingmi cu Chinmi tampi mifim le kan pale le pastor te zong nih ralhrang tu kan i hmaithlak lai timi hi lettuai ah a ngah ti lomi si. A ruang cu kanmah chungkhar le kanmah le kanmah hmanh aa veng kho lomi aa tei lomi mah le unau chungkhar hmanh a ṭhakhiar kho lomi nih Kawlram pumpi level le Kawl miphun doh tlangcungmi level in kan dir lai ti cu a si kho lomi si. Cucu zei he dah lawh ti cun biakinn chung i pulpit chung i piang thar ngai Hallelujah Hosanna ti a chim i a leng ah rianṭuannak ah hawinak sual deuhmi sepsai deuhmi mi ha si deuhmi bia duh deuhmi bantuk khi a si. Lettuai a ciah kho lomi kha tampi kan kalpi ding si lo. Okay si cun mah le mah kan si kan buai ding si lo tiah kan ti tikah a dih dongh tiang kan ngaithiam kho hna lai ma? A dih dongh tiang kan i in kho lai ma timi kha biahalnak um ṭhan. Hi unau kan si ko caah an dua kan that ko hna seh a dih dongh tiang kan i in lai kan kalṭi lai ti cun a poi lo. Sihmanhsehlaw tu cu a vui tam cang an kan kah an kan doh an kan tuk a phunphun in kan lehrulh pah ve ṭhiamṭhiam ṭung hna ahcun a dih dongh tiang kan ngaihthiam khawh ṭung hna lo kan kal khawh ṭung lo ding a si cun tu te khin ṭha tein hmalak kha a caan a si ko lo ma cun cucu kan in khawh ṭung lo ahcun a donghnak ah hma kan lak ṭhiamṭhiam ṭung ahcun cucu bantuk rianṭuan cu zeidah a ṭhathnemnak um. Cucaah cun a fiangmi biachahnak kan tuah i zapi nih hi kong he pehtlai in maw kan hruaitu te zong nih khua kan khan a cu cang. Wa zong an si ko. Anmah miphun karlak buainak an i phisin khawh hnu lawng ah fek tein an dir. Kachin zong, Karen zong, Kawl miphun zong, Chin miphun zong nih atu bantuk ah hin biachahnak ngan taktak tuah a cu i a caan a ching suai mu a caan lak in unau kan si ti caan khi a si hrimhrim ti lo. Kha bantukin biachimmi tlangau mi fim ah cu mi tam deuh hi pulpit chung i a piangtharmi bantuk menmen ah kei cu ka hmuh cang hna. Cucaah cun mah le hmuhning le ruahning cu chim khawh cio ruah khawh cio si. Sihmanhsehlaw zei khi dah lettui ah a uak deuh timi tu khi zoh hna sih ti ti khi tlawmpal van chim ka duh i a fiang lai ti ka zumh ko. A vui tam a caan a sau zeitik hmanh ah kanmah Chinmi lawng nih Kawl ralhrang Kawl miphun kan tei hna lo. Tei ding zong i timh ding si lo. Tlangcungmi kanmah nak ṭhawng deuhmi phun dang tampi zong nih an i timhmi si lo. Hmaisabik ah kan ram kan ven khawh lai. Cucu kan ram kan ven khawhnak ding ah kanmah le chungkhar karlak i kanmah le kan ram chungah a buaimi buainak pawl kha kan sersiam lai. Cucu kan sersiam hnu lawng kan ram kan ven khawh lai. Kan ram kan ven khawh dih hnu ahcun Kawl cozah ralhrang cu tlangcungmi vialte he hrawm in a herh ning in. ṭuanvo kan lak ding si. Kan ram kan ven khawhnak ding ahcun kanmah family mi ta su le kanmah chung buainak tu hi kan phisin khawh hmasa hau ti kha ka vun chim. Ka lawm.